Dwi yma. O'r diwedd. Dwi yma. Ar lan y môr. Achos i fama o'n isio cadwad estalwm iawn, ond fod gen i ofn deud. A rwan mod i di cyrraedd. Pam rhywyd mod i di bod ofn deud? Mae rhaid mod i'n cofio estalwm arall. A dad yn deud bob tro ro'n i'n sal. Tyd, awn i am wynt y môr. Yn fanna mae'r mendio. A dyma fi yma. Gwrandwch ar y môr. Clywch o. Dogynnau mawydd codi'r bore hwnnw. Fel a dechreuodd o. Dwi'm yn meddwl fe trai fynd i'r banc heddiw. Pam, meddai fo. A thaith y rhesyma'n cychwyn. Y rhesyma'n dechrau chwirlio fel gwlanod môr o gwmpas bag rybys. Be dach chi'n feddwl ydi achos o'ch iselder chi? Holodd y seiciatrydd fi. A fina mwy o gwirion yn meddwl na hi oedd y doctor. Oh, gwrandwch ar y môr. Gwrandwch. Dwi'n gwybod beth yw thril, ond fedra i mo'i deimlo fo. Dwi'n gwybod beth yw chwerthin, ond fedra i mo'i wneud o. Dwi'n gwybod beth yw crio, ond fedra i'm cyhyd iddo fo. Dwi'n gwybod beth yw hapusrwydd, ond fedra i'm cael gafal yno fo. Sbio'r deimladau dwi, nid i teimlo nhw. Dwi'm isio mynd i'n gwely, dwi'm isio codi o'n gwely, dwi'm isio golau dydd, dwi'm isio'r nos, dwi'm isio cysgu, dwi'm isio deffro, dwi'm isio, dwi'm isio, dwi'm isio. 99 efo dau fflec, please. Ac wrth ymyl y fan ice cream, dwi'n aildrefnu'r fflecs yn ddau fus ac yn codi'r cornet fyneg i lawr ar yr hogia sydd wedi bod yn gweiddi enw arnau drwy'r pnawn. A mae dad yn gweld ac yn dwrdio fo wink. Dydy hynna'm yn beth neis iawn. Fedra i ddim rwan godi un bus, heb sôn am ddau. Heb sôn am law gyfa, heb sôn am ddwy law, heb sôn am ddwy goes, heb sôn am yn hini o'r gadar. Ymhwrpas i rwan ydy cadw'r gadar ma lle ma hi rhag iddi symud. Bwcad ar haw, bwcad ar haw. Tyd at y môr. Mi fyndi'n fan o. Pryd, dad. Pryd na i fyndio. Dydy bwcad heb raw yn dau ddim. Fel dynas yn un lle a'i bywyd hi'n rhyw arall. Bwcad ar haw. Bwcad ar haw. Hynno byddwn ni ar ymhen ôl yn y tywod mewn andros o dwll, yn codi cestill ar hyd yr ymylon, a dad am ei hoedal yn agor ffos o'r twll i'r môr, a'r môr yn gwingo ei hun i mewn i'r ffos a dechrau llenwi'r twll. Fi, hynno, ydy'r twll. Dwi di'n nghastellu. Bwcad ar haw. Dim bach! Meddai Beryl. Ond mi gofiodd i ar ôl i ddeud o. Nad ydych chi fod i ddeud o. Dim ond gwneud siap ceg. Meddai, ar yr eil dre. Ond yn gywir tro ma. Dipan. Yr enw distawa yn y gogledd. Dipan. Yr enw sy'n creu twll mewn brawddeg. Lle mae dim mynd? Y lle nad ydy'n bod. Mae'r stafell ma'n wyn, fel aspirin. Mae'r nyrs yn ei hol. Mae'n deud y bydd hi'n ôl i newid i toc. Dwi'n cymryd
Mae i newid i onillad yn hun i ddillad yr hospital, mae'n feddwl. Mi fydda unrhyw newid arall yn ormod i'w ddisgwyl. Yn amhosib. Dwi'n cyffwrdd yn llgada. A dwi'n sylweddoli. Mod i wedi bod yn crio. Rhywbryd. Mae fama. Mor bell o'r môr.